Mae'n bryd I ni ddarganfod pwy fydd yr Olaf UN. Chi'n gwybod y drefn erbyn hyn? Peidiwch wneud ein gytre. Dyma rhybudd ola iawn. Yr Olaf UN. Y tro diwetha. Y pwysau'n uchel yn y goedwig, a rhai ddim yn hapus. Ni'n dechrau colli mynedd na. Cyn bod twist mawr yn gweld Beca a Heledd yn gadael y gystadleuaeth am byth. Gyda Heledd a Beca allan o'r gêm, mae gweddill y tîmau a'r cystadleuwyr yn brwydro am deitl yr Olaf UN. Ond pwy eitha hi? Ni wedi cyrraedd ffeinal fawr yr Olaf UN! Llongyfarchiadau mawr I rhai ohono ni sydd ar ôl yn y gêm. Yn anffodus, ni wedi colli Beca, ni wedi colli Heledd. Ond pwy'r boi na sy'n ar goto? O, Jack. Ie, lle ma fe? Fi'n gweld y trwy'r dydd. Wow. Fi ma. Peidiwch y ffoen ni. Beth mae'n ma, boi? Be? Mae rai yn ni yn fodlon mynd i'r pellter na I ennill. Fi wedi sylwi'n yr heriau yma, mae Lloyd wedi bod yn gwneud yn gret. I ennill bron pob her, a ni ar cae rygbi, a mae Lloyd wedi chwarae rygbi ar safon ucha. Felly o'n i'n meddwl Sianeli bach o Lloyd I lew. Ie, ond Jack, fi'n deall y go-tee, ond mae rhaid gadw nhw mewn am 6 wythnos. Ie, go iawn. Jen, bro? O, bros. Chi eisiau ffind o mas beth yw gêm ola ni? O, please, bro. Iawn. 1, 2, 3, bingo! Yn gyntaf, casgliwch y cardiau bingo sy'n cuddio o amgylch y cae rygbi. Wedyn, gêm bingo wedi troi ar ei phen. Castu'r rhifau ar eich cardiau a gobeithio tawch chi yw'r olaf I weiddi tŷ neu haws fe. Be? So trwy colli ni'n ennill? Wel, dwi'n meddwl, ie. Pam fi wedi rhoi rein mewn nawr, mae Lloyd fel arfer yn ennill. Mae fe'n wir. Bardd I ffindo'ch cardiau? Baro, bai. Bingo! O'n i'n meddwl, o'n i'n sicr bod ni'n mynd I fod yn gwneud her am rygbi, bod ni mewn clwb rygbi. So fi wedi Sianeli Lloyd na, wedi troi lan fel hyn. Dim rygbi. Brenda neu beth rhaid ar y bingo. Fi yn edrych fel hen fam gi gyda rein mewn fyd, felly maen nhw yn dda am bingo fyd. Mae hwnna'n swnio fel rhywbeth byddwn ni'n joio wneud, actually. Ie, bach mwy... Chill. Mwy chill. Ar ôl... Lico pethau chill, ti cad? Be ni'n galw ti, Jack neu Lloyd? Jackie Lloyd. Jackie Lloyd. Ti'n Jackie bob di marag, so waith ni'n fi'n Jackie Lloyd. Jackie Lloyd. Bro. Jem, bro. Ni wedi cyrraedd rownd derfynol yr Olaf UN, a'r gêm y tro yma yw chwarae bingo. Ie, chwilio am gardiau bingo ni wedi cuddio o amgylch y cae rygbi, wedyn eistedd nôl a chwarae. Mae pob pwynt yn cyfri achos ar ddiwedd y gêm, mae un twist fach arall I ddod. Ond peidiwch gweithio nhw to. Ni'n licio rhoi ambell I surprise ar yr Olaf UN. Y tîm coch sy'n ar y blaen ar hyn o bryd, ond gyda dwbl y pwyntiau ar gael I bawb yn y gêm bingo, gall unrhyw beth ddigwydd. Nawr draw at y boss bingo, Beca Bingo. Pawb yn barod I wasgaru ar ôl 3, 2, 1, ffwrdd chi! A fi fynd! Fi'n dod ar ôl ti! Fi'n mynd I edrych lan fy hyn. Fi'n mynd I edrych ar fy hyn. O, beth I di? Beth yma? I fideo. Zac yw e. Mae Jack yn ffindo un, yn barod. O, mae Jack di ffindo un yn barod. So ma'n di. Dim mlaen, pawb. Mae rai ni moyn chwarae bingo. O, fi mor gutted bod Jack di ffindo un. Gweld rhywbeth? Jack? Dim byd o. O'n i'n gwybod se hwn yn gweithio iddi. I fan hyn. Yna rhyw bwy o fe. Hi, Cad! Sim byd fan'na, Cad. Cadi, sim byd dro fan'na. Is mae'n fyw hwn. Rhaid weld Dwi'n gwybod bod un fan hyn, ar ôl oes. Oes, mae gennych chi wedi gwrs. Na! Unrhyw beth am hynna? Cadiw! Baloi!
Mary, mae pe wedi ffeindio rhywbeth. Sa'n rili gweld un fi? Ha? Ti gweld un fi? Mae lan y pomnel fechan. Lan, Lloyd, Lloyd! Ah! Lloyd yn cael yn fo. Ti bod yn fi Yes, rwa? bro! Fi'n mynd y ffordd wrong nawr, ydw i. Oce. Come on, Lloyd! Da iawn, Lloyd! Yes, bro. Love, bro, yeah. That's bro. Da iawn, Zach! Woo! Woo! Jed, Hugh, come on, boys. Mae'n mynd ffindo fe? Yn y goeden? Yn un o fan hyn. Yeah, Hugh! Yes, hey, Hugh! Jed, come on, bro! Bingo! Just fi eisiau rôl. Come on, Da Jed. iawn, Hugh! O, ti'n cymryd. Yn embarrassing. Edrych tu ôl y pads and stuff, Jed. Yeah, Jed. Yeah, Cardi. Ish. Right. Fi'n dod mewn fan hyn. Fi'n tapo'r sain. A wedyn... Ah, co, mae shambles ma. Ah! Fi'n ffindo fe! Yeah, diwedd! Hey, Jed! Hero, Jed. Go on, Jed! Diwedd! Yr Olaf UN. Da iawn chi am ffeindio eich cardiau bingo. Rhaiwch chi yn gynt na'ch gilydd. Right. Oce, wan, mae'n amser i chwarae bingo. Cofiwch yr Olaf UN sy'n curo mwyaf bwyntiau. Wff, Dyma rhif gyntaf! 53! 53! Ie, ond cofiwch, chi ddim moyn yr rhif yn y gêm bingo yma. 36! 36! Oh, no. 36! Pwys i gael, Jack? Pam barod? 33! 33. Oh, fi gyda hwnna! No, Go on, Jed. Sa'n cael dim un to? All right, cards. Oh, got it, yeah. 3 a 2! 32! Mae Debbie 32. Debbie 32. Sa rhywun dal efo dim byd? 5 a 7! 57! Oh, fi gyda hwnna! Ia, ti'n misio cael nhw, Jed? Fi'n gwybod. O'n i'n grac am y peth. Sm hwnna di bod. Rhaid ni'n checo'r card ddim am i mewn. 22 di bod. Na, 32. Oce, rhif nesa. 2 a dim. 20. Cadi. Gwbl deg. Mae gennym ni 3 a 8. 38. O, na! 49. 49. Oh, na, bryd i gael. Ia, enjoy on. Lwc yw e? Lwc dechrau nhw fi. Oce, stopio ffrio. 63. 63. O, na re, fi da hwnna. Y rhif 2. O, na! 42. Ah, 42. Jen! 62. 62. O, Na, fi Becca, gael hwnna. please. Oh, come on. Lad. Fi gyda hwnna. So mae tîm glas yn y... 61. 61. Ti di gweld cardiau Hugh, fi? ti da hwnna. O glad ar rhech, 46. Chwarae yn y glaw, 59. Na, so hwnna gyda fi. Na di. Rebecca. Amser i chi roi diweddariad i fi ar eich bwyntiau, please. 13. 14. 15 dy fi. A look at Isaac, 13, fel maen nhw'n gweud. A Lucas Ian, o'ch sy'n 15 sydd y fi. A fi. 14 da fi. Agos. Ww, fi'n neud yn o'r reit o. Clislethe, baby! Jackie Lloyd a Cadi ar y brig, ond am ba hyd. Pwy sy'n galw? Mae'r clws yn galw. Mae'n cyflwynwyr dewr yn chwarae bingo. O glad ar rhech, 16. Ond yn wahanol i bingo arferol, Rhoed help llaw, rhif 39. y cynta i lenwi ei cerdyn sy'n colli. Mae'r odle ma'n gwella, Becca. Ti di meddwl mynd am y gadael yn y steddfa neu be? Oce, hanner cant, 50. Lucas Ian. Fi ar dan, baby! Chdi a fi a 43. Sorry, Jet. Pedwar gyda fi. Di a fi a 43. Mae'r cardiau bron yn llawn, ond pwy fydd y cynta un mas o'r gêm? Cadi dy fe, dyma'r rech. Cadi dy fe. Oce, y rhif 4. Ti dy fe. Na fi. Fi'n y clas. O, na. 68. 68. Cadi, tata! O,
Gari. O dau ar ôl dy fi. Tiwcyn. Lawr i'r bai, 72. Mae Huw dy 72. Hei, lawr i un. Ti mas? Dwi ar yr ola, boys. O, na. Swnio fel sgrech, 56. Un ar ôl gen Huw ac un ar ôl gen Cadi. Pwy sy'n mynd i fod allan gynta? Brawd mawr hun yn 41. Na, Huw! Dwbl y pwyntiau ddon, Huw. O, Huw, dwi mor, sori. Ti'n gwybod, di bos, dwi'n rhaid i'ch mlaen eistedd ar y whoopie cushion yma ers dechrau'r gêm, so... Huw yw'r cyntaf i dorri gwynt ac yn ennill 2 bwynt. Y rhif 3. Ti mas! 4 pwynt i Jed ar tîm coch. Pwy? Pwysa llwyth, 58. Anlwgus. Cad. O leia dim fi all allan gynta. Cadi'r hyn! Yn ennill 6. Oce, y rhif 5. 8 pwynt i Zac. Wff, ma' hwnna'n drewi fyd. Mae lawr i'r clis nesaf. Pob lwc, brawd. 2 bel ar ôl, 2 chwaraewr ar ôl. Mae hi'n amser am y rownd derfynol. Gawr i weld pwy sy'n curo. Y rhif ola ydy 50! Anlwcus Lloyd, 10 pwynt i ti. A Jackie Lloyd o'r tîm glas yn cipio 12. Ond mewn ffordd, ti di ennill fyd nag y ti. Ie, mae ddim yn teg, mae rai ti'n fwy na rai fi. Ti di benthyg nhw ar ôl 6 wythnos. Pwy sy'n galw? Ti sy'n galw! Da iawn, Jack! Olaf UN. Da ni gam yn es. Gan fod pwy ydy'r Olaf UN. Sut mae dwbl y pwyntiau wedi effeithio ar y scores? Wel, sgôr y tîm glas ebyn hyn. 151. Da iawn i tîm glas. Parchus, ond... I'r tîm coch. 160. Yes! Da Da iawn, tîm coch. Ni'n ennill e? Reit, yna aros. Ti'n gwybod sut mae'n mynd ar raglenni yma? Pwy sy'n eisiau twist newydd? Da ni eisiau twist. Ni, please. Ydyn ni? Ie. Twist. 10 pwynt i'r tîm glas, ie? Dyna twist. Pwy sy'n galw? Tex yn galw. Tex yn galw. O, tensiwn. Mae'r tîm gyda'r lleiau o bwyntiau. Darllen hwnna. Na! Jack! Na, darllen. Come on. Y tîm gyda'r lleiau o bwyntiau i gyd yn gadael y gêm. O, boys, mae'n meddwl... Mae'n meddwl, ie, mas. Sorry. Mas. Gado. Adios. Mae'n ddiwedd y daith i'r tîm glas. I Zac, i Huw, ac i Jack. Wel, boys, nes i trio popeth, ond nath Sianeli Lloyd gweithio. Wel, Drach allan ni di ystod, Jack. ie. Nes di ennill yn y bingo, O, mae'n wir. O'n i dal yn cadeiru'r collwyr. A i fod yn onest, o'n i ddim yn y fan mawr o'r cyslas, e. Ie, a ti'n gwybod, dwi'n ni'n siwtio chdi ryw lawer, dy'r ble o gwynaf ma. Cytuno. Jack, dyr yn ôl, boi. Mae'r siwrne i gyroni'r Olaf UN ar fin dod i ben. Ond oedd hi'n siwrne a hanner. Yn llawn troion trwstan, chwerthin, dadle, mwy o ddadle, Mor amlwg. twists. O, ni'n joio twist. A heriau eithafol. Rhai doniol,
a rhai afiach. Sori. Please. Dwi'n bit hwnna. Ar ôl gweithio gyda'i gilydd ar hyd y gyfres, mae'n amser i Cadi, Lloyd a Jed droi yn erbyn ei gilydd. Dim ond un ohonyn nhw fydd yn cipio teitl Olaf UN. Mae'r tîm nawr wedi rhwygo yn gyfan gwbl. Dim ond un enillydd fydd ar y diwedd. Nawr, rhai troi ar eich gilydd a brwydro fel unigolion i goroni un person fel yr Olaf UN. O'n i'n gwybod. O'n i'n gwybod oedd yn mynd i digwydd. Fi'n gwrthod troi arna chi. Ni wedi bod mor dda da'n gilydd. Ers pryd wyt ti yn gwrthod cystadlu'n unigol, oed? Fi'n teimlo reit yn byty'r peth i fod yn onest. Ie? Ie. Alright, te ffein, I guess a bit. Iawn! Come on, Ni text fan hyn, Oh! Come on, de! Ar dasg y tro yma, cystadleuaeth sioc! Sorry. Cystadleuaeth sioc! Pwy yw'r cynta i bwyso'r botwm ac ysgwy cael sioc? Paid. Sioc trydanol. O na, fi'n misio hwnna. Fi'n hapus y trydydd. Wel, Jed, ti a fi te bwy. O, come on, Hei, amdani. dyma na be. Na, sa'n dadlu chi joke, ennill. didwn, A no. sa'n dadlu chi'ch doi ennill. Ei, pob lwc i'r ddau ohonych chi. Ie, osgoi cael sioc yw'r dasg, swno'n syml. Ond mae rhaid cael y bus ar y puls ac ymateb cyn y ddau arall. O, mam bach. Wel, dyma ni. Ffeinal fawr, y rownd derfynol. Mond 3 o ni sydd ar ôl. Ni wedi colli 5 o ni. O, ie. Ni wedi gweithio'n da fel tîm o'r belled, ond nawr, ni'n mynd ben! Fi teimlo bach yn sal. A fi. Come on, Lloyd. Mei te, hef yn barod? Ie. Nath i gwasgu fe'n syth! Cadi, ti fod i aros i'r gerddoriaeth, stopo cyn i ti wasgu'r bwtwn. Dyw'r gêm na ddim yn cyfri. Newn ni drio to, fe? 3, 2, 1. Ta, Lloyd! Ta-ra, Dwi'n mynd i newid, iawn. Dim ond 2 sydd ar ôl yn y ras am deitl yr Olaf UN. A chystadleuaeth sioc arall yn wynebu Cadi a Jed. Wel, pwy feddylie? Nid fi. Oedd pawb yn amer ddoi o'n i, yn dyn nhw? Ie. A trycha, pwy sy'n chwerthin nawr? Yn union. Na, Ni. pob lwc i ti, Jed. Ei, pob chwarae teg. Ah! OK, dy Cadi. Fi'n crynu. O fi. Come on! Jed sy'n ennill. O, da iawn, Cadi. Ond, dim ond un person sy'n cael ei coroni fel yr Olaf UN. Sef fi! Yeah! Come on! Stwnshwyr, fi yw'r Olaf UN! Yeah! Llongyfarchiadau i Jed. Pencampwr, yr Olaf UN. Olaf UN.